E-giz ma desamm zo bern tud ha tout an dud zo amañ a oar ba plemp a Uhelgoed kwa. A-raok tre ar Fouilhez hag Uhelgoed oa un hent kozh an, an, an bihan. Ha bremañ zo graet un hent bras evit mont du de, de Rosko pe ne n'on ket blec'h pe de Norin kwa. Un hent bras. Met war an hent kozh ene oa peder pe bemp osteliri. E-giz an dud pe hen de foar ar Yeulgoed, pe hen de lec'h all, ar pezh a vije graet kwa, e stag ar marc'h deus ar rilhenn vez deus an deus ar deus ar bistro ha goude-se hen hen devo bann ha giz p'en-dreven hent ha setu pe teunt d'ar gêr an dro d'ar vije graet memes mod da glez 'vijen bistrinket pe teunt d'ar gêr kwa, giz oa. Ha ben Oa un davarn c'est penaos un hent kozh kwa. A-hed hent kozh da oa tri pe bevar davarn ha ban davarn-se tout dud re on aze an dra e vo bann traoù ha hep hen foar ar Un dro da vont ha un dro da vont dro skiz ne banac'h pe teun da gêr 'vijen trinket kwa. Ha un deus ar davarn-se oa an anv oa Ti Soued la Bistrak peogwir daonet ar ti Soued la Bistrak dam lâran ket deoc'h oa flour an traoù 'barzh met oant ket renket mat kwa un tamm dreuz an traoù ha eñ e veve gant e c'hreg 'ba 'ba an davarn-se ha eñ oa kantoniour setu e-giz-se 'vije ket gwell alies peogwir ar mintin he abred e labourat ha deus noz betek un dro 'vije skuizh e-giz-se 'vije ket gwell alies ha hei Marjan neuze Oa tachenn davarn, digant oa gwin, chist, ober an traoù a-barzh, an tamm episir e goste war mat, ha hen e veve a-giz gant un tamm tiegezh bihan eo, div eur bennak oa, un dañvad, un nebeud hir hag un nebeud lapin, just nebeud vioù ha traoù da zebriñ un tamm bihan kwa. Ha bremañ Penaos on lâr deoc'h, diz a oan gant n'ouzon ket ma tout dud zo oar petra eo diz, oa ket bugale quoi. Diz a oan, met mont a mat re en traoù memestra. Roll en traoù, met erru rankoù gant Marjan kroget ba e zaouarn, oa kroget ar remm ba e zaouarn. Ha n'eo ket remm se giz pepeus poan un tamm bihan ha remm mod all komañset se e bizied ha e zaouarn tout en grogn, tout en grogn a-giz tout. Ha sul min en em grogn Ben ar fin oa ket gouest da pa voutal kin ar gwer kin da servij an dud pe teun ba an davarn. Ez petra soit petra oa dav dezhañ ober, met krog a-barzh giz lâret giz he pe vo echu e devezh gantañ he teu d'an davarn hein, da servij an dud. Ha peogwir n'anveze ket tout an dud teu di bemnoz ha Deget oa stern war an traoù, met goude, ben oa bet o ped ober an dro, ober an dro ha ober an dro da, a wele an bihan, an bihan roz a-giz-se. Bras 'giz un hanter-den. Ha hezh teu bemnoz, bemnoz teu di. Teu di d'an davarn ha lakae 'ba ar c'hoste ene, ha na lavaren netra, na gaozeet mann ebet, na lavaren netra. Hag just a-raok oa deuet ar poent da serr ar stal, Petra 'reñ e be aze kuit Hag tout ar re all oa ennañ Petra rez ha surtout d'ar mars e oa an dud oa kalz kiriziz evit en bremañ. Ha piv rez? Ha fail ar soad, n'ouzon ket, baoù oa ket marjant ha ken hennezh teua ha bemdez n'on ket petra re. Ha bon, hag an devezh neuze, eñ a var, ma memes tra, ret eo din gwell piv eo. Hag a-raok serr an davarn hen evel-ni. E paotr se piv oc'h te peogwir teus atav da selaou ar pezh zo graet amañ hag Oh lavar hemañ din me zo na vevin ket nemet eus noz. Ah bon? Te na vevez ket nemet eus Ba pelec'h emañ chom là? Me zo chom aze just 'ba ar c'hoad bras ha koad Vineg zo just just. Ah ya? Ah met te zo chom en ya? Ha damet na vevez ket nemet noz. Ah ba dam deus un den me gousk. Ah bon? Ah ya, me gousk d'un deiz, ya, me gousk d'un deiz, ha ba pelec'h ar kousk ba, ba Koadvin, ha n'eus ket ti ebet. Ha me zo kousk ba greuz un gouz ha men kousk da, ha pa, ha pa vin, pa zivun, vil tout ar pezh base ba ar c'hoad da giz. Ah ya, ha deus petra vivet? Oh, chaseal an un tamm bihan, debr an nebeut grio, an nebeut traoù, me, me vev a giz. Ah ya, e-giz soit la là-bas, na zo drôle memes tra, traoù e-giz un den bihan a-giz un rouz, un hanter-den giz lavaret, petra eo Ba, he komañs giz lavaret d'en em ober an tamm ha degouzil sans ha heñ ne bin houl gasoet ha da wreg ne ble parti dezhi pe n'eo ket ket gwell kin. Oh, feiz dezho, lavare. N'eo ket nac'h eo, tap en deus remm, ha bremañ n'eo ket gouest ken da zigoriñ e zorn, e diform ha tout e zorn, n'eus ket gouest ken d'ober netra. Ah bon? Ha petra, bet eo bet ar medisin? Ya, bet eo bet ar medisin. Ha petra zo gantañ? Oh, oh, al louzaou dezhi, met n'eus ket graet kalz tra dezhi. Ha goût bet e vel an diskonter. Ya, bet e vez du evel an diskonter, ha memes mod n'eus ket ket kalz tra dezhe. Ah, domaj eo, domaj eo, lavar Nivin Rouz, lavar domaj eo. Mais me, memes kont, se lavar des, des souhaits, memes un ali da ober. Ah ya, ben ya, peogwir, puisque me mont du goulour p'lem ar Plestin du. Ya, enfin, goulouz un klev meus kozh deus Plestin, met n'on ket bet gwechoù bet bar Plestin. Alors, ben, parce qu'ils m'ont dit degeher ban dour mor. A roi dezhi ur verenn pe div verenn div dour mor bemdez d'an deiz de barev. Oh là, bon. Da ket re graet memes tra peogwir oa bet dija evel tud a oa pennoù-bras ma peus c'hoant ar medisin, an apotiker hag an diskonter, c'est le reste zo tud ha neus o bern traoù bon o fenn hag o bann dour-mor e vi lavar der soit oa ket bet gwech bet war la mor oui ket petra war ar mor ne war-lerc'h ebet ne lavar ne c'hreg oh gouloù pe pin bin rouz se an hanter-den ha gounez pet ne lârtin non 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 ket ben lavar din e reit din mont gehe dour mor ha te evo ur pe div pe deir bemdez hag matez evit parit. Hola hein, ma n'eus ket un dra d'ober, ben c'hoazh peus ket stag ar gazeg deus ar c'harr, a lak ur varikenn barzh ha kez da gerc'henniñ. Allez, en de war-lerc'h na, heñ stag e gazeg deus ar c'harr, lak ur varikenn barzh ha dao d'e blestin. Lâran ket er pedaos oa bet ma bet seizh peiz eur ober en, peurerriv du Plestin, na ket gwell ar mor gwech. Oi, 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 n'eo ket dour a vank, mor bras, uhel ar mor, n'eo ket dour. Hop, oh là là là. Ah, e stag anezhañ e gazeg deus ar ringenn oa deus kost an Ostelir, ar bann an Ostelir, n'a ket c'hoant dont da dap dour, memes tra, vije lâret dezhañ, te zo deut da laer dour. Hen a ket c'hoant d'ober la, ha perak a ket c'hoant d'ober la, eñ 'ba 'n ostelir hag na kemeret un tamm bar et un tamm kig sall oa ganto ivez, ha bremañ neuze me c'hoant zo zev a zamm bar, a zamm kig sall 'ba 'n ostelir ha da heul c'houlenn o bann gwin dezhe. Ba kroget te bezan var ha penaos te bet houl gant tud penn ni oa penn da da l'ostelir oh la me 'm eus klevet aze que an dour-mor oa louzoù mat ah bon te eus klevet ya ha neuze moaien zo da dapañ dour-mor oh la ya ya Amañ n'eo ket dour amañ, moaien 'peus da dapañ pezh 'eus c'hoant. Hein Kemez, ha pegement e vo dav din roiñ dec'h na vin ra? Ben netra lavarin. Rem-se zo amañ pesketour zo amañ se gemer dour mor bemdez. Bon, matre, get petra 'ma graet? Memes tud oa ba an osteliri na roont dorn din da garg e varitin. Karget ar varitin gantañ. Pe na karget ar varitin deut ar gêr, bon, bremañ 'vo dav roiñ louzoù, enfin dour mor, d'ar wreg, he benn jaun, e verennet div, teir verennet bemdez, un deus ar mintin, un de gresti, un deus noz. Krog, ah, ma tese peus ket c'hoant kred an amañ. Peogwir vez krog lardem tamm on kont geier, met n'eo ket geier re, peogwir re, re vir eo an traoù. Pe oa bet eus zinez, div zinez, teir zinez, ben teir zinez, ma gwelet oa. Oh, kroget oa e bizied da, da la vite. A-benn ar fin tout, deu benn da, da lakaat da labourat d'o dad, da servij ar gwin, da servij ar just, da goût oc'h penaos eo ba, ba Rome, ma tez pas sirius, peogwir bremañ c'est mamm gant télé ha tout an traoù, ba, met ar mars oa ken ra, met tout an dud oui memes tra quoi, na oui buan c'est d'ober tro ar vro tout, et buan buan train d'ober tro ar vro tout. Ha tout an dud lavar dit, petra zo, penaos peus graet ben, bet barret na Marjan, penaos 'peus klevet bet parin, hein? Oh là, ah, soit zo bet ket dour mor, ha neus roet dour mor din, mam teir zin zo kemer dour mor, ha teir gwech bemdez, ha bremañ se gwell rez, lavit mat ra ma... Met... Ma oa e-han kaout ar c'hleñved, ma gae dezhi oa e-han kaout ar c'hleñved, oa ket e-han kaout ar c'hleñved. Re all n'an droa ivez. E-giz tout dud teu ha pas kemer o banne gwin, a gemer o bann dour-mor. Tamm det e barev. Ah ya! Bann dour-mor, petra po? Bann dour-mor. E-giz e benn ar fin a verzh mign ar dour-mor evit gwerzh gwin. En traoù war an tu all. Ya, met goût oc'hpenn, oa ket bet met ur varitennet gantañ. Hegezh ben oa ket oa ket bet pell amzer ma peus c'hoant. Teir zin oa bet roet d'e wreg ha div zin ez goust benn seizh sin bennak oa oa ket ken dour ken. Hopala. Mais an ibin rouz na lavaret se ha ya met diwall hañ. Ma rez dezhi degemer, ma rez dezhi dour-mor degemer, vo roet dit dac'h anezhi d'e droiñ gant dour-mor, dac'h ne c'hreg d'e droiñ gant dour-mor. N'eus ket dour-mor ken, dav din mont da gêr. Oh, lavar ma din, ha gwell tra peus d'ober, e lakaet div pe deir varitenn 'ba ar c'harr. Setu giz ha marteze vent pinvidik peogwir bremañ e vo gwerzhet muioc'h dour-mor evit gwerzhañ gwin. An dour-mor n'eo ket dav prenañ anezhañ, n'eus ket mont da gerc'h anezhañ du. Ha ya feiz zo, graet an traoù giz giz war faot, na graet an traoù mat giz faot, ha staget ar gazeg deus ar c'harr, lakaet teir varitenn 'barzh ha daou, ha daou lez din. Bon, ket giz ar wech diwezhañ e oa memes mod kwa, kas un tamm bar ganto, un tamm kig sall, tamm dede vo banne pe pe erru en, pe pe oa erru en, oh ma Doue! Oh, n'eo ket poch. Ben, ma peus ket c'hoant kred han, gwerzhet nan tout an dour mor, ne c'hor seizh, seizh sin, oa ket dour bekin. Ar mor e-kichen.